Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan ARSA Aziz TV News ottú fura Ruáingga koum beggúnoré estakbal gorá zar. Aijja 16 tarík cónibar, August 8 mac 2025. Arkan ARSA Aziz TV News ore onora muúmikká baraiyóre loiyódde yíanolla Arkan ARSA Aziz TV News or torfóttu onoráre dilor sáte cúkuriya. Añárar Ruáingga báiyain bóinain, onorá aró muúmikká añárar YouTube channel ore muúmikká aró uggúa bóinainor báiyainor hañsé hóbora hóbori foóñsaiba buli acá gorír. Ar faródde digile onorá uggúa subscribe goitté nofoóriba. Ar faródde digile añárar hóbora hóbori ki tulídde ki fúnor, iínoré onorá kessú báfiyóre knowledge ore kessú discussion gorí añárar comment box or mazé zanaiba buli acá gorír. Te añára yiántun zibá añárar Abu Majed bái, Burmese Media, híba kessú onoráre ekkán 18 minit foijjonto record fúnaiyum, onorá yiánganore onorá audio record yiángan fúniba. Híba zotto Abu Majed báiye ziyán añárattú hoó foré yián zotto híba tulí dóijje. Te añára kessú ar hoibolla nosair. Añára Abu Majed báiyor hóbora hóbori onorá fúniyóre zaiba buli acá gorí. Ruáingga ókkolore de asé hondilla gorí zulúm gorér hoódde ziníc yían aññí yar age yó onoráre hoiyí de asé, oinno oinno báiyain de asé, onoráre buzái didde asé, Mog báiyain ókkole Ruáingga ókkolore de asé Arkanor maze hondilla gorí zulúm gorér hoódde ziníc yían. Yar baade hás gorí Maungdaw townore, cóorore kobza gorí baade Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolor duan dán óite loi Ruáingga ókkolore hondilla gorí zulúm gorér hoódde ziníc yíanor mutallek Maungdaw Daily News ottú hóbor publish goijjé. Maungdaw Daily News ottú lekédde, Maungdaw cóoror uore ziín Ruáingga ókkolor duan dán accíl, e duanottú keriya, duanor keriya tulí duwa party uggúa nái Mog bagi, e partyr adde ULA partyr, e keriya duanor keriya hoiyóre sañdabazi goré dé, e party híine de asé thiañ tulér Ruáingga duan ókkolottú, endilla thiañ ókkol loór, en hoódde. Te nizottú tarík óiye dé Augustor 14 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Nizottú lekédde, Mog bagi hátiyar dóijje dé, Mog bagir hátiyar dóijje dé party ókkol, e party adde ULA party e ziín de asé, ítarar sañdabazi goré dé uggúa zibá tonzim asé, party asé uggúa, Apon Uzi Thana hoó dé mani keriya tulé dé duan dánottú undi keriya tulé dé zibá party asé, híbaye bóle Maungdaw cóoror uore ziín Ruáingga ókkolor duan dán ókkol asé, ítarattú de asé matiya tafi, gair kanuni, gair kanuni beci zobordosti goríyore de asé thiañ ókkol tulér. Hottú Maungdaw cóoror maze ziín Ruáinggar duan dán asé, ei duan ókkolottú zobordosti goríyore de asé ítara bolazuri goríyore engorí Mog bagi ókkole thiañ foicá tulér buliyore e cóoror maincé hoiyé hoódde. Buijjó né? Maungdaw cóoror maincé hoiyé, media maze hoódde. Lekédde Maungdaw cóoror uore ziín de asé duan dán, Maungdaw cóorottú dáigi óiye ziín de asé, Ruáingga ókkol asé uwá, Maungdaw cóorottú dár goi diya, Mog bagir military larai maze dár goi diya héla de asé Ruáingga ókkolor ziín duan dán accíl. Iínor maze de asé, ziín mal samana accíl, iín hoóde ehón mal samana híin sair barat gorí tin barat foijjonto nái. Sair barat gorí tin barat foijjonto nái mal iín. Buijjó né? Tóile Mog bagiye de asé cóorore kobza goré diya, Mog bagi ókkol accíl dé eçé. E Maungdaw maze Mog bagi sára ar honikka no accíl. Mog bagi accíl dé. Buijjó né? Mog bagi ókkole iín de asé ítara eçé zaga loiyóre accíl dé. Buijjó né? Tóile ítara iín duanottú sair borat gorí, tin borat foijjonto asé, duanoré sur gorí niyé goi Mog bagi ókkole. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol cóorottú dár gorí yá, dár enne, buijjó né? Nisottú aró lekédde hondilla, Mog bagi ókkole de asé kobza gorí baade Hindu ókkolore de asé cóoror maze gólibolla ejazot diyé, Mongdor maze saiyé yá. Mog adde Hindu ókkolore cóoror maze gólibolla ejazot diyé Mog bagi ókkole, Musolmanore ejazot no de. Saiyé Musolmanore zaiyóre 2 mac baade, 2 mac baade zaiyóre de asé Musolman ókkol eçe góli faribó, en hoiyóre tuáñra góloga en hoiyóre cóoror maincóre Musolman ókkole, Musolman ókkolore de asé gólibolla ejazot diyé en hoódde. Buzón né? Tóile ítara tokriban 4 mac foijjonto de asé e Musolman ókkole ejazot no fa. Ere town or maze gólibolla, lekin yar age Mogor adde Hindure gólaiye, buzón né? Toi Rohingya duan dán ziín accíl, iínor ziín sazaman ókkol accíl, iín de asé nái. Bekkún sur gorí nizai goi ítara. Sair borat gorí tin borat nile asé ki? Hotá buzón né? Mani duanor ziníc ebbe bilkul nái fán, endilla de asé ítara ziín duanor maze asé, cúnar duan accíl, endilla bout aró oinno oinno ziníc ókkol accíl, iín de asé sur gorí félaiye. Toi ehón tará gólitte ejazot di baade ítara de asé, ejazot faiyóre duan dán kúliyóre de asé, iín besa kina gorí, tará solafera gorí hár cóoror maze en hoódde. Toi baade Rohingya ókkolore ziín duan ókkol kúlibolla ejazot diyé, besa kina goríbolla, Mongdo hárir maze asé de, e Mongdor ziín ALA party adde ULA party ziín de asé, sandabazi gorédde, ofis iínottú de asé, ziín zimmadar ókkol asé, ítara de asé, Metiya mani gair kanuni de asé ítara, ói Rohingya duan de asé, tiañ ókkol tula cúru diyé. Gair kanuni. Buzón né? Toi zobordosti gorí de asé ítara tiañ foicá tulé de, eçe de asé ítara honó kessú hoilé, ítarare bóle aró domki ókkol de. Domki ókkol de. Edún diya foribó en hoilé, te maincé sual goré edún ke diya foribó en hoilé, te Mog bagi ítarare domki ókkol dóilla bóle, domki ókkol de, hámaká tiañ diya foribó, noóile duan bon gorí diyum, en goijjum, hon goijjum, endilla domki ókkol de, en hoó. Te yar baade, yar agor hotá keni gorí hoór ere, yar age military hókumot accíl de yá bóle, mani lungwa akung oino tok no uitto. Military hókumot accíl de yá, duanottú ítara military hókumote sandabazi no goittó en hoódde, sandabazi goijjé de nái en hoódde. Lekin ehón Mog bagi ókkole, e party de, ULA party de asé, ítara ehón tiañ tuler. Hotá buzón né? Tiañ tuler de, zimiya sain hoóde, sul haçe de nái de duan. Endilla garir de asé, gari adde saikel ókkol hon goré de duan iínottú, hanor duanottú dua. Buijjó né? Ítara tiañ tuler, lekin iínottú yar age military de asé, sandabazi goijjé de tiañ tulle de nái. E party lodde, en hoódde ba. Ye ehón lodde, en hoódde. Te ehón óilde cóoror hálot óilde, zehetu lekédde, ehón Mongdo cóoror hálot óilde, manúic de asé nái fán ói giyé goi. Kiyólla manúic de asé giyé goi, eçe honó mane besa kina nái. Duan kúli ende boi táke de ítara besa kina nái, honó dóilla ítara iín ten gorí soli toli fare en hoór. Lekin Mog bagi ókkole besa ók goi no ók goi, ítarare zedún ítara hoó, edún ítarattú sanda diya foré, en hoódde. Eçe beci lamba lekí añí baiththá zai. Tóile Mog bagi ókkole bóle age military hókumote 1 bosóre ekbar sandabazi goittó de. Buzzó né? 1 bosóre ekbar. Ítara military ókkole goittó de riya. Ehón Mog bagi ókkole 6 mace ekbar. 6 mace ekbar tulé de eçe de asé ítara dobol. Hé? Dobol, ya agottún aró beci. Age military bosóre ekbar tuiltó de, hakúmot. Buzzó né? Ehón Mog bagi ókkole 6 mace ekbar tiañ tulé ehón. Tóile ehón 6 mace ekbar tulé de héçe yó agottú curing gorí de asé, laisens ókkol gorá foré de, héçe de asé, tiañ lode hodún, 10,000 tiañ. Buzzó né? 10,000 tiañ, tiañ lo. Agottú ítara laisens gorí tiañ giya gorí bolla riya. 10,000 tiañ dóri tiañ lo. Yar baade military hókumot aiyé hín no loito en hoódde, ehón Mog bagi lo. Buzzó né? Tóile nisottú lekédde, e party adde, ULA party hoódde Mog bagi ókkole hín de asé, duanor din duan account ókkol asé, ítarattú de asé, tiañ ókkol, ende hoódde endilla zobordosti tiañ ókkol tulé en hoór. Tóile nizottú kissú lesti diyé, tiañ hon hon duanottú tulé de, hodún hodún tulé de, hínor añí dui lamba no zair, hokkán duanor nam hoi. 1 nomboror maze Kongzong Sain, mane dhoilla bodhoilla de asé, saman ókkol bese de, endilla duanottú 6 macor maze 1.5 lak tiañ. Dhoilla bodhoilla mani saman ókkol bese de, Allah kong dóro na. 1.5 lak tiañ, 1,50,000 tiañ. Dui nomboror maze sei sain, sei sain mani dabai duan, dabai duanottú yó 1,50,000 tiañ. 6 mac óiya, sai óiya. 1 bosór no, 6 mac óiya. Tin nomboror maze karubar háda mana besi dewa, karuntor, híinottú yó 6 mac baade 1,50,000 tiañ, 1.5 lak tiañ. 6 macor maze, 6 mac baade buijjó né? Sair nomboror maze kouña sai, ó Allar kuduroti, kouña sai maze fanor duan, fanor duan besi besi raikte faibo, faibo, faibo tiañ. E fanor duanottú yó 6 macor maze 60,000 tiañ. Buzón né, 6 macor maze 60,000 tiañ. Fañs nomboror maze zebiya sai, ó Allah, naitor duan. Naitor duan, naitottú yó bóle 6 macor maze 60,000 tiañ. Só nomboror maze, ó fañs nombor, só nomboror maze gari adde saikel hón goródde duan híinottú 1 lak tiañ. Buzón né? Híinottú 1 lak tiañ. Baade ancto nomboror maze lethune haya, tin sain. Hawa, sakkar maze hawa de duwa. Hawa de asé, thaiyar thaiyar hón goródde, bainjar hó zar, bainjar duan. Híinottú yó 1 lak tiañ. No nomboror maze zin garir sá saman ókkol asé, ítarattú yó 6 mac baade 2 lak tiañ. Buijjó né? Ítarattú 2 lak tiañ. 10 nomboror maze cúnar duan. Cúnar duanottú 6 mac baade 2,50,000 tiañ, 2.5 lak tiañ. Cúnar duanottú 6 mac baade lodiya. Toi endilla endilla de asé, ítara dhoilla bodhoilla duan ókkolottú ítara tiañ foicá de asé, zobordosti gorí tiañ foicá ókkol tuledde, en hoódde. Hotá buzón né? Híinottú tiañ foicá ítara Mog bagi eçé zendilla hoiyé leci diya, e duan ókkolottú endilla endilla tiañ ókkol ítara 6 mac baade baade tule no dile, duan bon gorí diyum, en goijjum, on goijjum, en hoiyóre ítara Rohingya ókkolore dhomki ókkol de. Toi ehón hotá óilde foila nomboror maze, mor báiyain, Mog bagi loi militari loi maramari óiye diya, Mongdore kobza gorí diya, Mog bagi ókkole Rohingya ókkol cóorottú neeliyóre baár mikká giyói diya, sei bicong boinné de, mani refugee de decór bútore. Lorai nai, no de, nai de, giyói deri. Te zaibar somot ítara zin duan ókkol accíl, ítara duan ókkol sá saman furai accíl. Hotá gom gorí buzíyo mor báiyain. Mongdottu Rohingya ókkol dar gorí duan ókkol iya, ítara duanor maze sá saman ókkol furai accíl. Te Mog bagiye kobza gorí baade, eçe Mog bagiye no accíl, ar de hono oinno party no accíl. Te ítara ki goijjé Mog bagi ókkole? Duanor sá samanore sair barat gorí tin barat gorí félaiye ítara. Buijjó né? Sair barat, sair barat gorí tin barat ettú ítara sur gorí félaiye Mog bagi ókkole. Buzón né? Te yar baade yó, zettót maze ítara kobza gorí faijjé Mongdore, eçe Mongdor maze gólibolla ijazot diye foila cúrur maze Mogor adde Hindure, táiye. Mogor adde Hindure, ítarattú erada accíl de, eçe Rohingyare gólti no dibolla. Cóoror maze, buijjó né? Te ítara dhoraiyóre asé ítara agirittú 2 mac baade Rohingyare gólti diye de. Te góliyóre ítara asé, duan tán góliyóre asé, eçe sair barat gorí tin barat de asé, Mog bagi ókkole sur gorí félaiye. Baki accíl de inore hon dila kuli tuli ítara de asé, mani sole, inore besa kina gorí. Taile besa kina goille eçe hono manúic nai. In hon dila kuliyóre tara in loi solai de, hon dila gorí fetale diri, in dila gorí solai de. Híinottú abbar, eçe manúic nai, besa kina nai. Buzón né, híinottú 6 mace keriyala hoó de dunu duna, eçe hoi de dunu duna. Buijjó né? 6 mace hon duanottú hodún hodún keriyala, añí yar age hoi diya, eçe listi asé, zara fori zano fori zai fariba. Ende edún edún keriyala hoó de, hoó de hona, buijjó né? Yar age hálke militari ókkole bosóror maze ebbar loito de. Bosóror maze ebbar loito de, hé, iya yo, naitor duan, fanor duan, híinottú no loito mor. Buijjó né? Ya dhoóñr dhoóñr cúnar duan, duan tuli diya. Iya yo oddok, iya Mog bagiye dhobol, aró 6 mac baade lage. Buijjó né? Te iín óilde Mog bagi ókkole Rohingyar uore hás gorí zulum gorédde, e zulumor hóbor ókkol mor báiyain, buijjó né? Ar zará Mog bagire support goródde, Rohingyar bútore murubbi ókkol asó, ar Rohingya pablik ókkol asó mor báiyain, onora buzíbolla kucíc goró goi. Buijjó né? Báiye báiye hoijja diya no foribó, ezone ezone hóraf, ezone ezone ite gom, ite hóraf, en hoó no foribó. Onorattú iínore gom gorí buzí faron sa. Mog hoó de iín de asé Rohingyar bafdadar dinna ducmon. Edún Borma hókumot diyóre añáráre zulum goráiye de, bekkún Mog bagiye goráiye de, Mog ókkole goráiye de. Mog ókkol baáre baáre asé de, iínor bekkún tará mocuwara boi, en gorí zate senni teiya plan ókkol banaiyóre ítara e Rohingyare de asé, iín goijjé de, ar honikka goríbo de. Buijjó né? E Moge Rohingyare honodin Rohingya hoiyóre hé decót no manibo. Hé, duniyar uore lobi goríbo, ítarar moksod hásil goríbolla, Mogor dec banaibólla. Rohingya añárar foti beci deri óite aiccíl, en, on, wagaira bout buzáibo. Accá, deri óitte táile, to Rohingya ókkol tuáñrar decór hókdar, tuáñrar dóilla, yián kiyólla no hoór? Hé, gom gorí buzá foribó, ó Rohingya ókkol, Mogore support goródde báiyain, onorattú, ó murubbi ókkol. Ítara zubane hoór, Rohingya ókkol hoóde añárar mazé beci deri óitte accíl, bein ókkolor zomana lóti. Tóile bein ókkolor zomana lóti Rohingya ókkol asé de óile, to Rohingya dec itta. Tilka yián ítara, Rohingya de asé, e decór eggúa tane kainda lóti tuáñrar dóilla. Tuáñra inkar kiyólla goró abbar ítara Rohingyare? Kiyólla Rohingya komzur de tolla. Ar Rohingyar murubbi ókkol ettefak nai, Rohingyar bútore ettefak nai. Ettefak óiyore zodi añára abas gorí faittám, ítara de asé laçir bodola laçi loi zob di faittám, ítarare, ítarattú mana foitto. Zone ítara hono dino no manibo, Mog ókkole military-ttún aró hóraf, hóraf kanun ítara goribo diya. Buijjó né? Eén óilde Anikka Mog, ítarattú beci buddí, gura gura buddí bazi ókkol. Military ókkole de kotol am goijjé de, lekin iíne slow genocide gorí de duniyai no dekíbo, bútore bútore Rohingyare fúrai félaibo. Zone mor báiyain, iín ítara Moge zane iín. Duniyar muúntu yó Rohingyare zulum gorí diya no óibo, no dekíbo, lekin bútore bútore Rohingyare slow genocide gorí fúrai félaibo. Iín Mog bái ókkol beci hoilé beci salak. Iín ítara cíkki de ke, hottú hoi fare né? Bar kule tará settle ói baade, Bangladecor maze Mog ókkole, Samma ókkole, hé dec itta boni baade, endilla Indiyar maze, endilla boni baade, Nepalot, Sri Lankat, ore ore de asé endilla, ítara hé dec itta boni, híyot kiyai, ei plan ókkol ítara iín cíki Rohingyar uore zulum gorédde, hás gorí ítarar fise Indiyar hát, Cainar hát, ar zedún Buddhist ókkol asé, ate asé, iín bekkún ítara plan goríyore, yián maze ekkán musolmanor kessú no tók, musolmanor hókumot no bonok, yián maze tarar bútore. En hoiyóre, tara uggúa plan goríyore, iín de asé cúru goijjé de, mor báiyain, hotá buzón né? Bangladec musolmanor átot maze giyé de iín, yar age añí hoi félaiyi, musolmanor átot gileyó, ítara de asé Pakistanottú hámaha alak gorá foredde. Musolmanor bútottu raza boille bonok Bangladecot, iín añára fisé zaiyóre cín goijjum. Iín añára fiyató nai, fisé zaiyóre goijjum. Ar Pakistanottú alak gorí farar de, oi Pakistanottú alak gorí, iín de asé, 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 ítara, yián maze musolmanor hókumot aito no dibo. Buzón né? Rohingyare, Rohingyare yián maze ekkán dec hoiyóre, ar Rohingya uggúa koum hoiyóre honodin Arkanor maze Moge no manibo, military no manibo, bazi ókkol, buijjó né? Rohingya murubbi ókkol zara Mogore support gorór, onorare hoidde bazi ókkol, buijjó né? Yián mani logói. Hoi fariba? Nizore nize fokor gorí fariba? Ó, añára siyasotor expert ókkol. Añára buzi de, ítara ki buze? Hoi fariba gale, lekin onora kiccú no buzó. Kiccú no buzó. Onorar horkot loi, onorar golot awaz ín zoriya añára buzi fari. Rohingya ókkole buzi fari, gura gura fuainde buzi fari. Onora kiccú no buzó. Mogor planore onora kiccú no buzó. Honodino Rohingyare Rohingya hoiyóre Arkanor zobin Moge honodino no zaibo. Buijjó né? Ítara plan ziba yar beci deri óite age óite banai aiccé, hé mozin Rohingyare rakibo. Tuáñttu lagibo de Rohingyare añára ebare tarar báiye dilla gorí rakibo, lekin hók diyóre no. Hók hoiyóre no, Rohingya hoiyóre honodin no rakibo ítara. Ítarar plan yián maze, Dokkin Eciyar maze musolmanor hono ekkán de asé hókum no tók. Faille Bangladecor uddá ítara tobá gorí dibo de age zaiyóre saiyó. Bangladecor uddá ítara tong gorí félaibo de tobá gorí dibar planor maze ehón ítara, buijjó né? Er bútore beci bák Indiyar hát. Indiyar hát maze ókkol buzón. Ehón Bangladec loiyóre de Pakistan loiyóre letto gorí, Cina loi letto, ya, Turkiya loi letto gorí ham gorédde yiánor maze Narendra Modir gúm nai. 24 gónta raite dine gúm no zaiyóre kucíc gorédde, Daktor Yunusore de asé, power maze aito no dibálla. Zorurot foille Daktor Yunusor mani zendilla gorá fore tara endilla goríballa uddá toiyar ehón. Zara hóbor hóbor zai tara buzí fare bazi ókkol. Daktor Yunusore hótai félaibolla buli Indiyaye kuthi kuthi tiañ hóssa gorédde. Buijjó né? Daktor Yunusor muúmikká zaiyóre janor uddá hótora óibo. Allaye íbar hefazot gorouk bazi sáb, bazi ókkol. Añárar Professor Daktor Yunus sábor Bangladecor yai tamadda Daktor Yunus sábore, buijjó né? Íbar janor uddá hótora muúmikká. Hotá buijjó né mor bái, gom gorí hóbor hóbor sóo Yunus. Íba ze ham gorí aiyér, iín Indiyalla buli gom gorí hótora yián buzí, ei Narendra Modir gúm háram ói giyé goi. Kuthi kuthi tiañ hóssa gorí, dholar hóssa gorí, Daktor Yunusore de asé, rasta yiánottú hótaibolla kucíc gorér, zorurot foille, íbar janor uddá hótora asé. Añárar Professor, Bangladecor yai tamadda Daktor Yunus sábor, buijjó né, Allah íbare abar gom gorí buzí ham goró bazi ókkol. Ahéri okto íba tule komse kom buzón maze aiyó, Rohingya ókkolottú buzí sintiyóre, ettefak unity óiyore ziyán gorá fore Rohingyar hók olla buliyóre, Rohingyar goijjé zulum yián bodola yián olla buliyóre. Ó bazi ókkol mili zuli zeddúr faro, bekkún hókor uore aiyóre goró, mili zuli goró. Yián maze Allaye kamiyab goráibo de, yián dikí dibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.